Florence Nightingale, enfermera. Había una vez una pareja inglesa que estaba viajando por Italia cuando dio a luz a una niña. Decidieron ponerle a la niña el nombre de la hermosa ciudad en la que nació, así que la llamaron Florence. A Florence le encantaba viajar, amaba las matemáticas y la ciencia, y le fascinaba almacenar información. Siempre que viajaba a un lugar nuevo, anotaba cuántas personas vivían ahí, cuántos hospitales había y qué tan grande era la ciudad. A Florence le encantaban los números. Cuando creció, estudió enfermería y se volvió tan buena que el gobierno la envió a dirigir un hospital para soldados heridos en Turquía. Tan pronto llegó ahí, comenzó a recopilar y examinar toda la información que pudo reunir. Descubrió que la mayoría de los soldados no morían por culpa de las heridas, sino por las infecciones y enfermedades que contraían en el hospital. Lo primero que se necesita en cualquier hospital es no hacer más daño al enfermo, decía. Se aseguró de que todos los que trabajaban ahí se lavaran las manos con frecuencia y mantuvieran todo limpio. Por las noches llevaba consigo una lámpara cuando visitaba a los pacientes y hablaba con ellos para infundirles esperanza. Gracias a ella, muchos soldados volvieron a salvo a casa y por eso comenzó a ser conocida como la Dama de la Lámpara. Le atribuyo mi éxito a que nunca di ni acepté ninguna excusa. Florence Nightingale.